Lamsogo khajani takoktai bukhok songno phaji hingke chingtini bo haino hai elamba kathani kwbangma nangkukma kokthai rok khana lainai. Number 10 John 6 32-33 Jisoo borokno hai hinui sakha Ang norokno soino kubi kok sao musi norokno rumani a chamung abo chukno haniya aphase chukno hani a chamung kubuino ruo tamni hinke chukno hani ongkhorei phainai abo se kaito rumani chamung bo se singchano muthangnai. Number 9 John chapter 15 verse 16 Norok ano saya ang se norokno sayo hakhe bthai tongna duikhe bthai kwbangma thai thung phunise ang norokno songui rohoro hakhe ani mungui aphani thani mungsa suk sankhe bo abono norokno ruano. Number 8 John chapter 6 verse 29 Jisoo hai hinui sakha kaito rohormani borokno poito khlaidi omono kaitor khlaidi hunmani. Number 7 John chapter 6 verse 44 Ano rohonai apha yak soyakhe khorok saphano ani thani phaimania phia paithakni salo angbono muthangui tisano. Number 6 John chapter 15 verse 18 O sungsa norokno nai silerkhe abo ano nai siler mase hnui norok sisukdi. Number 5 John chapter 3 verse 17 Kaitor bini sajlano sungchano majra bena hnui sungsaro rohorya tamo khe sungsarba bobai muthangjak sithung phunui se rohoro. Number 4 John chapter 16 verse 1 Norok ta oslo thung phunui se ang norokno okok sao. Number 3 John chapter 6 verse 35 Jisoo borokno hai hinui sakha angno muthangnai chamung ani thani phainai borok bo okhoi phlaiglak phia ano poito khlainai borok bo tuikang phlaiglak. Number 2 Tit chapter 2 verse 15 O kok rokno phrundi bebak nini phan bai bororokno khaborak rudi khobo khoraidi khoroksa bai phano sak nangye tangjadi. Number 1 Epis chapter 6 verse 14 Abo baino tiar khe bajadi bwjango kubuino khadi kahamno khaklap khatijaknai haikhe chumuinadi. Elamba kathani kok khnamani joto khnai tonai takoktai bukhuk songno kaitor hamari kuplung khe rithum. Amen.